Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Mari. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Mercedes Sosa nisqata, imarayku huk suscriptor mañarimun kay takiy runata, paypata sutin LM, payraykus qhawarikusun huk takiy kay takiy runamanta, hinallatataq ñawiripusaykichis kay yachayta tarini kay takiy runamanta apachimuwanku, imarayku ñawpaqtaña qhawarirqanchis kay Mercedes Sosata takiyninta. Chayman hina noqa pantarparqani huk yachayta ñawirispa, chayraykus noqa mañani tukuy runamasinchista qhispichinawanta, p'ampachinawanta, imarayku pantarparqani ñawirispa kay biografianta. Hinallataq apachiy munani huk hatun napaykunata, huk hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskita apachimunku, paykuna kan: Guian Quispe Mollinedo, Manuel Gómez, Orlando Acuña Cepeda, Carlos Valdivia. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman paykuna qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan, hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus uyariy qhawariy munanku, chayman hina noqa apamunaypaq qhawarikunanchis. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a la artista Mercedes Sosa a petición del suscriptor LM. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de Mercedes. Así también se los voy a leer la biografía correcta de Mercedes Sosa. ¿Por qué? Porque anteriormente reaccioné a una de sus canciones de Mercedes Sosa, en la cual yo leí una biografía incorrecta y por eso pido disculpas a todos los hermanos argentinos. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal y que han enviado mensaje. Ellos son Guian Quispe Mollinedo, Manuel Gómez, Orlando Acuña Cepeda, Carlos Valdivia. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también les invito a que vean las reacciones que tenemos en el canal, como también pueden sugerir las canciones preferidas de sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito la biografía de Mercedes Sosa. Dice, Aide Mercedes Sosa, San Miguel de Tucumán, Tucumán, 9 de julio de 1935, Buenos Aires, 4 de octubre del 2009. Fue una cantante de música folclórica argentina, considerada la mayor exponente del folclore argentino. Se la conoció como la voz de América Latina. Fundadora del movimiento del Nuevo Cancionero y una de las exponentes de la nueva canción latinoamericana. Incursionó en otros géneros como el tango, el rock y el pop. Se definía a sí misma como cantora antes que cantante, siendo una distinción fundamental de la nueva canción latinoamericana de la que ella fue una de las iniciadoras. Cantante es el que puede y cantor es el que debe. Facundo Cabral. Esa ideal fue expresada por Mercedes Sosa en los títulos de álbumes como Canciones, Fundamentos y Yo no canto por cantar, entre las interpretaciones con que se ha destacado en el cancionero latinoamericano se encuentran Al Jardín de la República, Canción con Todos, Alfonsina y el Mar, como La Cigarra, Samba para Morir, Solo le pido a Dios, La Masa, Todo Cambió, Duerme Negrito y Calle Angosta. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar esta biografía, ya saben, se van a es punto m punto wikipedia punto org, ahí está la biografía de Mercedes Sosa. Ahora sí, nos vamos a ver la canción. El título del video es Mercedes Sosa, La Masa. En quechua la masa no puedo decir exactamente porque no sé a qué tipo de masa, porque la masa puede ser la masa de un preparado para pastelería o la masa de gente, o no lo sé. Y si puedo traducir la masa como tal, sería masa simplemente. Así es que vamos a escuchar y según a eso, lo que yo sienta entienda, voy a comentarles. Qankunapis llaqtamasis, uyarispa. Sumaj kay takiyta chaskista qhelqamaychis, noqa ñawrisqa chayman jina noqapis nimusaykichis imatachus t'ukuni kay takiymanta. Y kunan uyarina kay takiy. Aparte de eso, ahí la vemos a Mercedes Sosa ya bastante mayor. No sé si es la foto del álbum de La Masa, no lo sé, pero entiendo que la canción es parte de su vida, por algo ponen su imagen de ella, ¿no? No lo sé. Qankuna llaqtamas kay qhawarishankichis kay llimp'iyta, pay kay Mercedes Sosa chaypi karisan, ichapis kawsayninman kay takiyman yachanchischu uyarispa chayman hina nimusaykichis. Kunan qallarina, ¿eh? Si no creyera en la locura de la garganta del sinsonte, si no creyera que en el monte se esconde el trino y la pavura, si no creyera en la balanza, en la razón del equilibrio, si no creyera en el delirio, si no creyera en la esperanza, si no creyera en lo que agencio, si no creyera en mi camino. Es muy complejo para opinar de esta canción. ¿Por qué les digo eso? Es muy profunda la canción que ella está exponiendo. Es como si yo no creyera en lo que hago, en mi voz no estuviera cantando, pero hay que creer en algo, no hay que perder la esperanza, la vitalidad, la fuerza de seguir, ¿no? Eso es lo que por el momento puedo decir. Tampoco voy a exponer tanto porque a pesar muchas cosas dijo. Noqa nini llaqtamas kay takiy runa nin, ichapis mana noqa kallpayta kay ukhuypi hap'iyman chay kusachakanman, ma hap'iyman chay niraj sumaqtapis takiymanchu nin. Imaynatachus kallpayta hap'ini, imaynatachus noqapi munani nin, noqa munani kay takiyniy lluqsimunanta, chayraykus kay sumaq kawsaymas k'ani, chayraykus thuru runa kani nin. Ma chayta t'ukunmanchu chayri, ichapis pay mana takinmanchu, ichapis nin kay sumaq kawsay, kay sumaq suyanata nin, suyarisunman sumaq kawsay kananpaq, ama chinkachinaykichischu tiyan chay suyayta nin, chayta nirinman, kunan uyarinallapuni. Si no creyera en mi sonido, si no creyera en mi silencio, ay, qué cosa fuera la masa sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores pretensiones, de lucecitas montadas para escena. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la masa sin cantera, un testaferro del traidor de los aplausos, un servidor de pasado en copa nueva, un eternizador de dioses del ocaso, júbilo hervido con trapo y lentejuela. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera. Que claro, dice, ¿no? Qué cosa fuera. Entonces, ¿cómo decir? Si yo no fuera la voz que transmite lo que dice la masa, puede ser la masa ella misma, puede ser la masa la cantidad de gente que no puede hablar, pero al mismo tiempo, como ella tiene voz, esa voz poderosa, esa forma de transmitir, por eso expresa, es por eso que dice ser cantante y cantora, ¿no? Ella misma ha diferenciado cada uno que es, y ella prefiere ser cantora, según lo que yo he entendido, espero no equivocarme. Y es como decir, ¿de qué sirve tener buena voz? ¿Cómo dices? ¿De qué sirve tener buena voz si tu voz no dice nada, ¿no? Es como hay un cantante también de Bolivia que lo dice eso, no me acuerdo, pero canta rojo, amarillo y verde. Lo tengo aquí en la punta de la lengua su nombre, pero no sé cómo decirle. Pero es como decir eso. Entonces, ¿de qué sirve que nosotros seamos tantos si no hacemos nada por un cambio? También se puede decir, ¿no? La masa, ¿de qué sirve la masa si no está bien macerada? También se puede decir. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa nin, imarayku kay imaynatachus noqa takini, sumaq kanman si chayayman tukuy sonqo runaman, runaq sonqonman ni chayayman chay cosa kanman, rikch'arichinaypaq cosacha kanman, imaynatachus noqa sumaq kani, sumaq thuru runa kani kikin kanankupaq. Imarayku paynin ichapis noqa takiyman sumaq takiyta nispa, manataq runaq sonqonman chayamanchu chayri mana chay cosachu, chayanay tiyan, chayraykus takini, chayraykus ni wakin runas takinku sumaqta, manataq takiynin chamunchu. Noqa nini paynin noqa cantora kani, mana cantantechu kani, chayta nirin ichapis pantasani, pero chayta ñawrirqani qankunapaq. Kunan uyarinallapuni. Qué cosa fuera la masa sin cantera. Si no creyera en lo más duro, si no creyera en el deseo, si no creyera en lo que creo, si no creyera en algo puro, si no creyera en cada herida, si no creyera en lo que rompe, si no creyera en lo que esconde, hacerse hermano de la vida, si no creyera en quien me escucha, si no creyera en lo que duele, si no creyera en lo que quede, si no creyera en lo que lucha, ay, qué cosa fuera. Es como decir, si no creemos en lo que hacemos, es como si no creemos en el amor, no existiría, si no creemos en la vida, no hubiese vida, si no creemos en los sueños, no hubiese sueños. Es como decir, si fuese efímero todo, pero al mismo tiempo puede ser una forma de decir, ¿cómo se puede decir? Una utopía el querer tener todo, como yo siempre digo, ¿no? Querer todo por el bien de todos. Quizás puede ser una utopía, pero si no creemos en algo, nunca se va a realizar tampoco. En definitiva, hay que seguir luchando, hay que tener esperanza, hay que creer. Tenemos miedo, pero sí, tenemos que seguir, no abandonarnos a nosotros mismos, porque si eso hacemos, pues ¿de qué sirve la vida entonces, no? Noqa nini llaqtamas kay takiy runa nin, ichapis mana qankuna munankichischu kayta munayta, khuyakuy, kallpakuy, tinkunakuy, tukuy ima chayta ichapis ma munankichischu qankuna yuyariyta niyman. Qankuna ma yuyankichischu, mana t'ukunkichischu chaypi imapaq kay kawsay, imapaqtaq kawsankichis chay chayta qankuna hatarichinaykichis tiyan khuyakuy, munakuyta, kawsayta, tukuy ñawpaqman rinapaq. Ichapis qankuna qunqay munankichis chayta. Chanta qunqankichis chayri kunan imarayku kawsasankichis. Hina tapukunman, Imarayku qankuna kawsasankichis, mana nima munankichis chay, Saqakusankichis, wañuchikusankichis qankunarayku. Mana t'ukurina, kunan uyarina imapichus tukukunqa. Qué cosa fuera la masa sin cantera, un amasijo hecho de cuerdas y tendones, un revoltijo de carne con madera, un instrumento sin mejores pretensiones, de lucecitas montadas para escena. Qué cosa fuera, corazón, qué cosa fuera, qué cosa fuera la masa sin cantera. Bueno, Ahí se termina la canción La Masa, se refiere a la gente, ¿no? A la masa. También se puede decir la masa, en conclusión, lo que es una persona. Es complejo, muy profunda la letra. Mercedes Sosa, como siempre, gran cantautora. En mi país se la reconoce mucho, muchas veces ha ido a mi país. Es evidente que yo no la he seguido su carrera, pero sí en ciertos momentos la he escuchado, no puedo decir que no. Como siempre, espero que comenten todos los hermanos argentinos sobre Mercedes Sosa, sobre la canción. Quizás yo me he equivocado en lo que siento al escuchar la canción y quizás quiere decir otra cosa y ustedes lo entienden de otra manera, también pueden exponer qué es lo que entienden ustedes con esta canción. Es una forma de interactuar y aprender entre nosotros. Y también empatizar, eso es lo más importante. Y como siempre voy a dejar el link de donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a visitar este canal. Ya depende de ustedes si quieren suscribirse porque no es el canal de Mercedes Sosa. Noqa nini llaqtamasi qankuna yachankichis kay Mercedes Sosa rirqa llaqtanchisman. Askha kutis kutirerqa takiriq llaqtanchisman, chayman hina noqa uyarerqani. Ma ichapis kawsayninta sumaq yachanichu, imaynatachus kawsakun chayta ma yachanichu. Arí yachani sumaq takiy runa kasqanta, sumaq llank'an kay takinwan, yuyayta apan tukuyman yachanankupaq, hatarikunankupaq, arí chay sumaq llank'ayta ruwan. Chantapis nini ichapis qankuna yachankichis kay takiy runaman, tukuy ima yachasqaykichis qhelqarimuychis kay masisninchis Argentinaman mañarini paykunapis qhelqarimunankupaq yachananchispaq pichus kay takiy runa. Kaykamalla chantapis saqesaq linta maypichus qhawarisanchis kay videota chay canalman qankuna rinaykichispaq, qankunamanta suscribikuy munankichis chay imarayku mana canalninchu Mercedes Sosaqpata o waq canal. Kaykamalla allin pachi waq videokama llaqtamasis.